اللهم صل على محمد وبارك وسلم عليه. والحمد لله رب العالمين. الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Я Раббана, я АллахӀ, хьайн везалле, сийлалле, воккхалле, комаьршалле дуьхьа. Оха Дала шахӀадат аьлча, астагӀфируллахӀ, ла илахӀа иллаллахӀ бохуш, хьан еза етташ йохуш, хьоьга гечдар доьхуш, хьан элчане шафаӀат дар доьхуш, эвлияашкара орца доьхуш, оха дина хӀума зикро мела яьлла. Дешначу Къуръан аятийн мела яьлла, пайхамар дехкина салават мела яьлла. Хьоьгара эшнарг меттахӀотта вай, кхочуш къобал вай хьайн къинхетаме Ӏажий мела яьлла вахь. Я Раббана, я АллахӀ, везан Дела, мела яьлла ахь вай дин кхайкхо, дин Ӏамо, элча вина ваийтинчу Мухьаммад пайхамаре кхача, Ӏалайхиссалату вассалам. Цуьнан сийдолчу доьзалшка, асхьабашка, наб шайх, эвлияаш, устазашка кхача. Устаз волчу, гӀовс волчу молле Исакъе, гӀовс волчу Ӏовде кхача. Я АллахӀ, везан Дела, элчан устазийн кара волу хьо Дела, кӀентий дӀакхелхина волчу Бексолте, ИбрахӀиме, Барете кхача. Я АллахӀ, везан Дела, Хьасанбеке кхача. Салмане кхача. Я АллахӀ, везан Дела, хӀокхеран сагӀе ладаме сатуьйсуш, хӀокхеран цӀена хьийзаш долуш, даккхийчу кегийчу эхарт долуш кхача. Уьш мулк дай болчу, уьш юкъа болчу кешнашка кхача. Царна дийр сагӀа вай тхан массеран дайшка, наношка, йижаршка, вежаршка кхача. Ткъа цхьаъ веш, хьан элча бакъ веш, элчано шапаӀат хьакъ болуш, бусулба динахь бакъонна тӀехь болуш, элчан гӀайгӀа бала йолуш бусулба вежаршка, йижаршка, даккхийчу кегийчу эхарт долуш кхача. Я АллахӀ, везан Дела, тхан беллачарна а гечде, тхуна а гечде, Мухьаммад умматана гечдан бахьана де. Хьайн къинхетаме элчан шапаӀате, эвлияийн шовкъ беркате тхан белларш кхача, тхо кхача. Амин. Амин, Хьамза. АлхьамдулиллахӀ. فاتحة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Дела реза хуьлда вай, элча реза хуьлда вай, массеран устаз реза хуьлда вай. Шина хьачар болх бина, болх бина хьада, хабар болх бина. Ӏовдин волчу Дела реза хуьлда, моллин волчу Дела реза хуьлда. ДегӀаста хьалха яккхал Ӏамал-Ӏибадат деш. Дела волчу хьехар хӀунда долуш. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша чувоьллачу хьалха гӀо, шен лерам ма бе, шен гӀийла ца оьшу, цкъа шозза, кхузза аьлла боху шен асхьабаша. Амирил муъминин, Ӏилманийн, Ӏилма седе юкъахь амир волу Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хуьлда цунна, Эфиопера, Сирера, массо а меттера дукха баьхкина, дукха Ӏарбий болуш, дукха йоккха мажлис йолуш. Вай пайхамар веана цу мажлисе хьавеача, Ӏалайхиссалам, дерриге а вахойшна Ӏаш хилла, Абу Бакр хьалхӀоьттира. Дела реза хуьлда цунна. Амин. Элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «Абу Бакр, Дела реза хуьлда хьуна, сий долчунций, сий долчун бен дан хуур дац хьуна, Дела реза хуьлда хьуна». Кхин доккха дика ду, кхин доккха эр дара хьуна. И Дела реза хуьлда шуна шайн ма-товва. ТӀаккха тахана Ялхой махкара Яхьъя-Хьаьжа алара, Дала къинхетам бойла цунах. Дела хьехош болу нах Дала зене бойур бац аьлла. Муьлхха Дела хьехор и далахь, Дала хӀара ша хьехош шена дуьхьал дигар вайх вай. Дела реза хуьлда шуна массарна. Сийсаза боху дерг вай. Ша мел лело, соьца Ӏамал къахьоьгуш, хӀара бусалба дин дезаш, хӀара Ӏовдий болх беш. Иштта Далла дуьхьа дӀавахана, тӀаккха цара бух бисина доьзал, иштта Ӏамал къахьоьгуш, хӀара Делан пайхамар хьехош схьабогӀуш бу. Соьца тахана гӀо, хӀара мохк схьабалийна, сагӀа доккхуш бу. Оцу веза волчу Дала къобалдойла кхеран. Доккха хӀума ду хӀара. Доккха хӀума ду хӀара. Дала къобалдойла кхеран. ТӀаккха, Хьажа. ТӀаккха кхин хӀун тӀетухур дара? Бексолта дика стаг вара, вайна дагавогӀу, массо а юьртан гӀуллакхана юкъавелла а вара. ТӀаккха маьждиг деш массанхьа а вара кхин. Дала декъал войла, Дала сагӀа къобалдойла дукха вай. Ахь дуьйцург бакъ ду. Маьждиг деш, шена ницкъ кхочуш бахьана дакъа лаьцна а ву. Массо а ламаз жамӀаш дина а ву. Хьажа ваханийра. Хьажа вахана а ву, дера ву. Вахана. Руслан, хӀинца, масала, со хьалаваьлча, со хала ца, даим буьхьа хилар кхин. Со ваьлча хенахь. Денал долуш стаг вара. Денал хилча бен цхьа а лелош стаг. Веза волчу Дала сагӀа къобалдойла. ТӀаккха юьрт дезаш вара, юьртан гӀуллакхана хьалхаваьлла хилар. Хиларий? Валлахь, вара. Иза дукха коьртаниг. Вара хьуна. Дера вай. Дела. Султан, дукха бо, дукха къахьегна тхо, цӀахь воцуш оха. Дукха хӀуманаш хилла вайна тӀе. Мел волуш, хӀутту деш йолу стаг, шен керта хьа а ван, риза ваша вара иза. Дела. Адам кхобуш вара, Дела. Дала декъал вай. Ах, Дала тӀаккха къобал дойла. Дела реза хуьлда, Мухьаммад. Хьуна. И ташич ХӀарон мичахь ву? ХӀарон хьан ву? Валли. Яккха корван. Интервью. Ел боху. Йо, хьо хӀун деш ду? Дала сагӀа къобал дойла. Дала декъал бойла. Дика нах бара. Леш. Вай диканиг ду-кх вай. Хьусайн, мичча хенахь, кху лакха хьала а волу, соьл атта догӀу тӀаьхьа хилар-кх. Со, ас бахьа муха волу кху хьажа. Делахь, тӀехь хилар. ТӀехь хилар. Дала декъал вай. Ассаламу Ӏалайкум, кӀедар. Ва Ӏалайкум ассалам. Хьуна гуш дерг хӀун ду аьлча, хӀара Бексолта, хьуна дӀавахара, хьо дӀаваханчул тӀаьхьа, и до, и маьждиг хьалдучу хенахь, мел чӀогӀа каде вара ала, оцу тӀехь хӀора, и молла кхойкхуш хьалавалар-кх и до тӀе къайда. Хьо волчу нах дарий, хьо кхузахь вара оцу. Вай хӀара дӀавахана, хӀара Ӏабдулбек дӀавахана дага йогӀуш яц? Дала сагӀа къобал дойла хир. Дала къобал сагӀа хилийла хир. Дала гечдойла дӀабаханчарна массарна. Амин. Къобал вайна. Къайда, иштта цигахь, иштта дукха хӀумане, са хьаьга варий хьо бакъдерг дийцахь? Вай иштта ца хуьлий? Зуькарш да, меттигаш ца нислелла. Цигахь ца нисло, но сан цхьа иштта. Мовлидаш доьшуш, тӀаккха оршот буьйсанаш, суьйранна вовшахкхетий ламазаш деш, мовлид доьшуш, иштта меттигаш. Ну, вай долчохь санна, иштта дукха хӀуманаш хаза ду вай долчохь. Билас, мел дика зуькар дера, хӀара вара? Аса дакъа лецира, Дала декъал войла. Дела реза хуьлда. Хьусайн, ну, иштта, лоьцу мукъар. Память ю. Деш дерг, Дела дуьхьа доккху, шен дуьхьа доккху. Бексолта дика стаг вара. Ах, Дала декъал войла, Дала сагӀа къобал дойла. Юьртан сема вара, юьртан гӀуллакхе хьожуш вара. Дала декъал войла, Дала сагӀа къобал дойла. Хийла и вай газ йоцучу хенахь хьалхаваьлла лелла ву-кх. Турбанаш йоккхуш, важа йоккхуш. Дела аьлла. Аллаху акбар.